Hjálmar, flottur sigur á Svíum, kannski ja, stærri en margir þorði að vona, strákarnir í stuði bara. Já, þetta var bara frábær leikur, við vorum að hitta loksins núna, allt var að detta ofan í, frábær vörn, ja, átti erfitt með að taka okkur í svæðinu og svoleiðis. Bara almennt allir kom inn og við erum bara flottir. Silfrið komið í höfn, sama hvernig fer á morgun, sáttur? Já, ég mjög sáttur, þótt að gull hefði verið betra. Að sjálfsögðu, en því verður ekki breytt úr þessu, svona fyrir danaleikinn, hver var áherslunar á morgun? Það verður bara sama, við heldum áfram sem baráttunni og við tökum þetta eflaust líka á morgun.